Bilten nouvel pour sa Mardi le 5 Mars. Bonswar. Nou demar sa bilten avek gran tit. Prezidan par enterim Moris in ariv Sesel la aswar pour vin asiste lanterman ansyen Prezidan Albert René. Tandis ki dimoun, enkli ansyen Prezidan James Michel, i kontinyen siny liv kondoleans, Lepap François in anvoy en mesaz kondoleans pour Prezidan e pep Sesel. E lapolis in anons bann laranzman trafik pour zour lanterman Msye René. Bann manm Lasanble Nasyonal in kontinyen donn zot repons lo diskour Leta Lanasyon. E de nouvo anbasader in prezant zot bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Danny Faure kot State House bomaten. Prezidan par enterim Moris, Balan Wurapuri, i isi Sesel. In fek arive ver 7 er la aswar lo en vol Air Seychelles sorti Moris. I ti ganny akeyir lo erport par Vis Prezidan Vincent Meriton. Msye Wurapuri i prezidan par enterim depi Mars lannen pase, apre ki Madanm Ameenah Gurib-Fakim ti demisyonnen konman prezidan. Msye Wurapuri in vin asiste lanterman Msye France Albert René, ansyen Prezidan Sesel, ki in dekrir konman en pei zanmi. C'est le Premier ministre de l'île Maurice, de la République de Maurice, qui m'a demandé de représenter notre pays. Et donc, d'emblée, je présente les condoléances de toute la nation de notre pays et celles de notre Premier ministre au peuple, au président Faure et au peuple des Seychelles. Kardinal Pietro Parolin, Sekreter Deta Lepap François, in anvoy en mesaz kondoleans pour Prezidan Danny Faure atraver levek dyosez Port Victoria lo lapar Lepap François. A lokazyon lanmor ansyen Prezidan France Albert René, Larsevek Paoli Gualtieri, Nons Apostolik pour rezyon Losean Endyen, in li osi anvoy mesaz kondoleans pour Prezidan Danny Faure e pep Seselwa. I asir Prezidan avek son lapriyer pandan sa moman dey. Bann Pralinwa in rann omaz ansyen Prezidan pei, Msye Albert René, par siny liv kondoleans ki State House in ouver dan le de sant rezyonal lo zot zil. Ansyen Prezidan René ti mor semenn pase, plizyer liv kondoleans in ouver dan bann sant rezyonal e lo Praslin pa en leksepsyon. Ti ver 10 er edmi ki nou ti ariv kot sant kominoter Baie Sainte Anne e nou ti zwenn serten zabitan ki ti'n vin siny liv pour montre zot respe pour ansyen Prezidan René. Fodre note ki sa liv in preski plen e pe estimen ki anviron 400 dimoun in deza depoz zot sinyatir. Konnen sa Prezidan in fer en kantite pour malere, sirtou bann madanm ek bann msye, nou bann manman. In fer bokou pour nou zenn kanmenm konmela. Si nou pei in ariv koumsa ozordi, se gras a li. Seselwa, nou'n perdi en gran perdan. Nou'n perdi en nonm ki'n bati sa pei. I ti annan lord ek disiplinasyon. Dan en pye dibwa, ou plant en pye mang, pa tou sa fri ki pou bon. E napa lonm parfe lo later. Napa en zonm ki pou vin lo later ki kapab donn tou parfe en dimoun. Napa zonm ki pa fer fot dan lavi. Alor mon zenerezman krwar pour dir son letan in arive, Seselwa, donn li sa omaz, dir li goodbye e peaceful. Kot sant kominoter Grand Anse, ver 11 er, en pti group dimoun ti pe atann zot sans pour siny liv kondoleans. Depi pti pti, mon papa ek mon manman in dan sa parti, mon rapel konmansman. E apre sa ki sa Prezidan in fer pour tou malere. Kot mon'n vini, mon'n war son parkour ki in fer dan politik, in fer en ta keksoz pour mwan, pour mon fanmir antye. I sa zonm ki'n anmenn nou kot nou'n arive la ozordi. Pour mwan, Msye René i pou touzour reste dan mon lespri, menm si i pa la, akoz son depar i preski en trou vid. Son bann zoli parol ki in dir, i pou reste touzour lo mon memwar. E son bann bon aksyon osi ki in fer, mon ti a kontan zot garde, sa ki pe vini, gard sa bann bon aksyon ki li in konmanse, nou kontinyen dan sa menm laliny. I pou reste lo mon leker pour toultan. I sa zonm ki ki'n anmenn mwan kot mon'n arive e ki'n anmenn sa pei kot in arive la. Dimoun pou kapab siny dan sa bann liv kondoleans pandan seremoni lanterman ansyen Prezidan René ki pou fer kot Stad Popiler Zedi le 7 Mars. Anviron 25 liv kondoleans ki pe rann omaz ansyen Prezidan Albert René in fini plen. Ozordi fer sizyenm zour depi ki sa liv in ouver kot Maison du Peuple e i ankor annan dimoun ki pe vin siny liv. Menm si laliny pa ti plen parey bann premye zour, plis ki en ventenn dimoun ti'n vini pour rann Msye René omaz depi bomaten. Parmi ti ansyen Prezidan James Michel. Msye Michel in dekrir Msye Albert René konman en zanmi pour li e en patriyot. In dir ki se Msye René ki'n ede pour defini son karyer politik e pour sa i pou toultan montre li gratitid. Lapolis in anons laranzman dan sirkilasyon trafik pour servis fineray e lanterman ansyen Prezidan René ki pou fer Zedi le 7 Mars. Asistan Sirentandan Antoine Denous ki ansarz seksyon trafik dan lapolis i donn bann detay. Parey in anonse, lekor ansyen Prezidan René pou kit lakaz mor Padayachy 7h30 bomaten, alor semen depi kot ronpwen Plaisance ziska kot Lorloz pou fermen apartir 6h30 bomaten. Sa pou fasilit kortez letan i pe desann ziska ler i ariv State House. Anmezir ki kortez i kite, nou pou ouver bann semen, me selman nou pou kontrol trafik par deryer. Akoz nou pa pou les okenn dimoun i vini antre dan sa kortez ki ansyen Prezidan René, son serkey si oule. E ler i antre State House, tou semen pe ouver. Me par kont, apartir demen swar, Victoria Gymnasium Car Park la kot nou ete, avek Stadium Car Park, i pe fermen konpletman. Ke depi 11h diswar, nou pe ferm li. Isi la, i pou reste fermen, menm si Msye René pou'n sorti State House. I pe reste fermen. Larezon se ki bann dimoun, i kapab annan dimoun ki pou'n park la, ki pe al kot Stadium. Bon. Ler kortez Msye René i sorti State House, State House Avenue, sa laliny ki desann la isi, Independence Avenue, 5 Zen, i pe fermen. Savedir apepre 15 minit avan i desann, nou pe ferm sa bann semen konpletman. Larezon se ki i pe sorti State House, i pe desann State House Avenue, i pran Independence, i mont lo 5 Zen, ki osi pou fermen, OK? E i ale vire pour li antre dan Stadium. Det ki'n antre la, nou ouver sa bann semen. Asistan Sirentandan Denous i dir ki i enportan fer remarke ki Stad Popiler a sa letan pou'n fini fermen e bann manm fanmir e VIP ki pou dan kortez pou debark an deor lo pavement lo lot kote Stad Popiler lo Laveni 5 Zen. Apre ki lekor ansyen Prezidan René in fini antre dan Stad Popiler, semen pou reouver. Midi onwards, sa bout semen roundabout Plaisance ziska kot Lekol Gard Mont Fleuri, pour antre Belvédère, la i pe al fermen konpletman. Savedir pou napa okenn sirkilasyon trafik la andan depi midi an montan. E bis ki pe drop bann dimoun, pour met dimoun dan sa de bus stop. Sa ki sorti dan nor, i met dimoun dan sa bus stop kot ex-playground ti ete. Sa ki sorti dan sid, i met dimoun kot sa bus stop la kot National Library. Bis i ale, i antre dan son depo. Ler lanterman fini, bis pe vin pran bann dimoun. I pou vin kolekte son bann dimoun dan car park Stadium. Nou pou'n rezerv plas pour zot. E ler i pe sorti, Francis Rachel pe fermen. Akoz otomatikman ler lanterman fini, pour kortez Msye René pe sorti Stadium pour al Mont Fleuri, la nou pe ferm 5 Zen, semen Mont Fleuri ziska Plaisance Roundabout, i pe fermen konpletman. Sa i akoz kortez pou bezwen semen antye. Sirentandan Denous i dir ki o moman ki kortez in fini kit ronpwen Le Chantier, semen anvil pou reouver. Bis ki pe anmenn dimoun lanterman pou debark zot kot lekol Mont Fleuri e zot pou bezwen marse ziska kot simityer. Kot simityer pou annan landrwa kot pou'n met bann kordon, kot fanmir pou ete e kot manm piblik pou ete. Asistan Sirentandan Denous pe demann avek manm piblik pour pa antre dan sa landrwa kot in met kordon, akoz la se bann militer ki pou pe fer bann laranzman pour lanterman, akoz parey zot konnen ki sa i en lanterman deta, i annan serten keksoz ki militer i bezwen fer. Nou konnen pou annan bokou dimoun ki pou pe debout, me silvouple, pa enterfer avek kortez. OK? Nou annan moter ki pou eskorte, OK? Pa enterfer avek kortez. E bann dimoun osi bezwen konpran pour dir ler kortez pe bouze, sorti stadium, transpor ki vin par deryer li se Prezidan Larepiblik. Napa lot dimoun ki pou kapab vini, nou pou anpese okenn lot dimoun ki pou antre in between sa kortez avek Prezidan Larepiblik, Prezidan Faure. E li ki pou par deryer. E nou pou annan zofisye lapolis dan tou sa bann kwen, tou sa bann pwen ki mon'n nonmen, dan car park, Mont Fleuri, tou sa bann landrwa nou pou annan zofisye. Si annan dimoun ki le park zot transpor kot lekol Mont Fleuri, napa nanryen lenkyetid pour zafer loto kase, nou pou annan zofisye ki pou ganny mobilize dan sa bann landrwa. Sa bout semen depi kot ronpwen Plaisance ziska kot Kordgard Mont Fleuri pou reste fermen ziska ki lanterman i terminen konpletman. Lasosyasyon bann laboutik ki vann an detay in dir ki bann boutikye pa oblize swiv notis ki ti dan Nasyon yer ki pe demann son bann manm pour ferm zot laboutik Zedi an siny respe defen Prezidan France Albert René. Ansyen sekreter sa lasosyasyon i dir ki sa notis i aprezan vin parey en konsey, vi ki sete yer menm ki biro Rezistrar ti enform zot ki lasosyasyon Retailers i nepli egziste akoz in ganny tire lo lalis rezis lasosyasyon. Let ki dir lasosyasyon bann laboutik ki vann an detay ouswa Retailers Association i nepli lo lalis rezis lasosyasyon i date depi 2014. Me dapre ansyen sekreter sa lasosyasyon, Kanusamy Naidoo, sete yer ki Rezistrar ti averti zot ki sa lasosyasyon i nepli egziste. Sa i apre ki zot pa'n swiv serten lobligasyon legal en lasosyasyon. Pour enn de lannen nou pa'n submit account. Mon sipoze sa, selman nou pa'n ganny okenn rezon akoz. La ozordi nou pe fer bann formalite pour nou re-anrezistre ankor. E petet akoz zot pa'n submit account? Well, ti annan enn de keksoz ki ti an deor nou kontrol, nou pa'n kapab fer. Epi lannen nou pa'n fer AGM, se sa ki nou pa'n submit account. En 5 an, 6 an. Selman nou ti pe, par egzanp, tou bann lorganizasyon ler i kriy nou pour bann meeting, nou ale, nou attend, nou fer nou konnen, be zis selman konman en lasosyasyon li menm nou pa'n swiv. Vi ki sa lasosyasyon legalman i pa egziste, sa i fer ki demann sa lasosyasyon pour ki bann boutikye i ferm laboutik depi 6 er bomaten ziska 6 er diswar Zedi, an siny respe defen Prezidan France Albert René, i pa obligatwar. Msye Naidoo i dir ki napa okenn azanda politik par deryer sa notis ki ti aparet dan Nasyon yer, e swa i reste avek sak boutikye pour kit zot laboutik ouver oubyen non. Definitivman, i pa valid vi ki lasosyasyon pa la. Me selman sa dwa ti'n ganny mete avan ki nou ganny enformen. Yer apre midi ki nou ti'n ganny enformen ki nou lasosyasyon nepli egziste. Personn pa pe ganny forse pour ferm zot laboutik. Menm formalite ti ganny swiv zour lanterman ansyen Prezidan Mancham. I pa lentansyon personn pour fer politik, i zis en zes de bonn fwa. Pour trwazyenm zour konsekitiv, bann manm Lasanble Nasyonal in kontinyen donn zot larepons lo diskour Leta Lanasyon. Bann manm le de kote in koz lo diver size ki Prezidan Faure ti leve dan son diskour le 26 mwan pase. Enn bann MNA ki ti pran laparol byen bomaten ozordi ti Egbert Aglae, manm elekte parti United Seychelles pour Port Glaud. Msye Aglae, apre ki ti'n donn en revi favorab lo diskour Prezidan Faure, ti koz lo size birokrasi ki pe afekte dimoun, fer zot fristre menm dan bann distrik. Bann ki travay dan gouvernman anba li, eski zot satisfe ki zot pe pran zot responsabilite? Eski sa ki pli par anba ankor, zot pe pran zot responsabilite o serye? Mr Speaker, i pa touzour leka. Nou war en mankman sinerzi ek en mankman kominikasyon dan serten minister ou lazans. Dapre manm LDS pour Plaisance, sa bann move pratik dan servis piblik e sa bann fleo dan pei i rezilta sa ki'n pase pandan 40 an. La i ti spesifikman fer referans lo drog, lo lalkol ki pe desir, detri lazenes Seselwa e pour li, i ti ekspekte plis solisyon konkret dan diskour Prezidan Faure. Pour 3 lannen konsekitiv, en speech dezapwentan pour en prezidan. I napa okenn vizyon kler pour Sesel. En speech ki pa pe met Seselwa an premye, me son bann lantouraz ki obor li. En speech kot son lantouraz ki obor li, i a kontinyen met kann son gran pos, me lepep Seselwa i a met kann son gran fon. Ti annan bokou size lo leta nou nasyon ki manm LDS pour Au Cap, Stephen Pillay, ti leve. Parmi ti fer referans lo danze posibilite prezans militer etranze alavenir lo nou bann zil elwanye, size ki'n lev bokou deba dan sa pei. Ler mon sir manm Lasanble avek Vis Prezidan pour etabli en bato larme Assomption, apre sa lensidan trazik ki ti arive laba, larepons nou ti gannyen i pou kout nou 20 e kek mil roupi par zour. Prezidan i bezwen dir nou konbyen pou al kout Sesel pour sa nouvo transfer bann assets Leta, Coast Guard. Dan tou lespri Seselwa i mont Lenn ek lagreman Assomption. Eski sa bann sipor finansyel ek teknik ki zot pe resevwar se en laport kasyet par Lenn antre Assomption san nou konnen? Pour MNA US Larivyer Anglez, i napa okenn dout, se Prezidan Danny Faure ki fodre met konfyans ladan. Napa personn ankor. Larezon, i ti dir, i dan son diskour lo Leta Lanasyon. Prezidan i reste touzour konekte ek son pep e alekout zot bann konsern, zenn konman vye, e pran an kont zot bann sizesyon e propozisyon. Sa i toultan enn bann prensip nou parti depi laflanm manifesto nou parti ti konmanse bokou deseni disi e pe kontinyen dan sa letan modern dan laform United Seychelles. MNA LDS pour Baie Lazare, François Adelaide, ti dir ki napa nanryen ki Prezidan in dir ki nouvo, e i ti kestyonn senserite gouvernman e parti ki o pouvwar. Apre ki mon'n tann Msye Faure delibere lo Leta Lanasyon, mon ti vreman enkyet. E la apre ekout bann manm lo lot kote latab, Parti Lepep, ki pe fer nou krwar ki zot en lot group dimoun, ki pe dir zot oule travay avek nou, mon vin pli per ankor. Akoz? Rezon i senp, zot pa senser. Msye Adelaide ti koz bokou lo sa kestyon lakaz ek later. I ti dir ki lafason ki minister responsab i fer sa, i touzour pa fer sans. E i servi selman pour defavoriz malere, pour anpes zot ganny en pti bout later, konstri lakaz ki zot ti a voudre viv ladan. E bann manm Lasanble pou kontinyen donn zot larepons lo diskour Leta Lanasyon demen. Prezidan Danny Faure in ozordi rankontre pour premye fwa avek Konsey Sekirite Nasyonal ki'n ganny etabli anba seksyon 3 Lalwa Servis Lentelizans Sesel 2018. Sa konsey i ganny prezide, pardon, par Prezidan Larepiblik e bann lezot manm i Sef Lafors Defans, Komisyoner Lapolis e Attorney Zeneral. Sa konsey i konsey Prezidan e Gouvernman lo bann zafer ki relye avek lentelizans e sekirite pei. Servis lentelizans i raport avek sa konsey. Pandan sa rankont, manm sa konsey in diskit lo lapwentman son direkter zeneral. De nouvo anbasader in prezant zot bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Faure bomaten kot State House. Sa i nouvo anbasader Qatar pour Sesel ek nouvo O Komiser Kanadyen pour Sesel. Le de anbasader in dir i annan plizyer laspe kot zot pei i kapab korpere avek Sesel. Anbasader Qatar pour Sesel, Jabor Ali Hussein Al Hawashela Al Dosari, ti premye pour ganny akeyir par gard doner State House bomaten. I katriyenm anbasader Qatar ki ganny akredite isi e pou baze Kenya. Konman nouvo anbasader, i dir ki annan de domenn prensipal ki Sesel ek son pei i kapab korpere ladan. Sa i domenn komers ek lenvestisman. Menm sa, i dir ki plis diskisyon i bezwen ganny fer pour etabli bann domenn kot sa i kapab ganny devlope. Actually, it's what just we need to know is because we don't have any ideas about the area they need to invest in it, or about the area they need to upgrade the trade or the investment between the two countries. But we need to see where is the opportunity. So after the meeting with His Excellency, the Minister of Foreign, maybe we'll find a little bit more information regarding the investment, where we can be investing. I dir en lot pwen ki'n diskite avek Prezidan Faure i letablisman zot lanbasad dan pei kanmarad. We love to see the embassies for the Seychelles there in Qatar. and also the Qatar embassy is here in Seychelles, and we are discussing this matter, and maybe soon we'll get this one, inshallah, together. Lot anbasader pour prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Faure bomaten State House i O Komiser Kanadyen pour Sesel, Madanm Pamela O'Donnell. Madanm O'Donnell i dir dan son diskisyon avek Prezidan, zot in diskit size sanzman klima ek lekonomi ble, ki i dir i de domenn ki Sesel pe zwe en rol dirizan ladan lo nivo mondyal. I dir ki Kanada i anvi kapitaliz lo sa rol ki Sesel in pran e osi travay ansanm lo la, lefet ki i dir sa i de size konsern pour son pei osi. Ledikasyon i en lot size ki i dir Kanada i enterese kolabor avek Sesel ladan. I'd love to see more students from the Seychelles going to Canada, and I want to explore the possibility of an MOU with the government to try and promote that. And certainly with the conversations that we had on the blue economy and sustainable development, I think Canadian academic institutions have a lot to offer. It's certainly a strength of Canadian universities. Sekirite maritim ek lalit kont piratri i osi en domenn ki O Komiser Kanadyen i dir Kanada i enterese avek. Dan sa laliny, i dir ki enn zot bato naval ki an rout pour Lasomali pour al partisip dan zefor kont lapiratri an deor lakot Somali, pour aret isi lo son larout pour enterakte en pe avek bann zofisye isi. Madanm O'Donnell i trwazyenm O Komiser Kanadyen ki akredite isi Sesel e pou baze Latanzani. State House bomaten, le de anbasader ti osi rann en vizit kot Vis Prezidan. Sa maren Iranyen ki ti'n admet dan init swen entansif lopital Sesel de semenn pase, swivan dife ki ti pran lo en dav ki li avek 12 lezot maren ti lo la, in mor, dapre en kominike sorti kot lapolis. Touzour dapre sa kominike, laranzman in preski finalize pour sa 12 lezot manm lekipaz sa dav ganny rapatriye dan zot pei. I annan en pti pe plis ki en pe letan pase ki sa bato ki ti ariv Sesel pour al stasyonnen dan zalantour bann zil elwanye pour eksplor dan fon lanmer in kit Por Victoria. Sa bato ki pez pros 3000 tonn pou pran li anviron 2 zour edmi pour ariv Aldabra pour konmans son travay. I ti'n pas sa de trwa zour dan Por Victoria an preparasyon pour sa. In teste bann lekipman ki pou servi letan pou lans sa proze byento. Son lekipaz ti osi rann en vizit Prezidan Faure State House. Nekton pou eksplor ant 200 a 300 000 met dan profonder losean. Pandan sa leksplorasyon, bann syantis lo sa misyon pe swete ranmas nouvo lenformasyon lo polisyon e sanzman klima e osi dekouver nouvo lespes anba lanmer. Demen i premye zour en konferans lo bann lavantaz ek dezavantaz bann pti sosyete dan en lemonn globalize. Sa konferans i ekspekte tret plizyer topik ki annan pour fer avek sa size, tel ki lekonomi, langaz, kiltir e lezot. Organize par Lenstiti Langaz Kreol ek Resers Kiltir, sa konferans pe akeyir plizyer eksper Seselwa e osi etranze. Sa konferans pou tret sa size bann pti sosyete an prenan sirtou legzanp Sesel. Lalwa, zeografi, politik an relasyon avek bann pti sosyete pou parmi bann diferan topik sa zour. Premye zour pou byensir demen le 6 Mars e dezyenm zour pou kontinyen Vandredi le 8 Mars olye le 7. Sa i akoz lanterman defen Prezidan France Albert René ki pou fer Zedi le 7 Mars. Sa konferans pe atrakte bokou eksper sorti dan plizyer landrwa dan lemonn. De eksper prensipal dan sa konferans i Profeser Thomas Hylland Eriksen ki sorti Liniversite Oslo, Lanorvez, ek Profeser Godfrey Baldacchino ki sorti Liniversite Malta. Direkter Lenstiti Langaz Kreol ek Resers Kiltir, Panda Shopi, i dir ki sa konferans i en kontinyasyon travay ki zot pe fer avek Profeser Eriksen. Nou ti konmans lo size kreolizasyon, parski sa i enn son bann domenn spesyalize. E etan done ki nou lenstitisyon i lenstitisyon ki fokaliz lo lalang e kiltir kreol, in konmans koumsa. Me evidaman, laplipar sosyete kreol i bann pti leta zil ki pe devlope. Toulede eksper in deza vizit Sesel plis ki 20 an pase e zot pe aprezan regard sa sanzman ki'n arive pandan sa letan. But we're also going to ask ourselves, What is it about small-scale societies that make them different from others? For example, you have a limited number of people, which means that many people have to do several things. You can't have specialists in every area. You know, one place in the North Atlantic that I've been interested in is the Faroe Islands, even smaller than Seychelles, just 50,000 people. They have a hospital, which is good, but if you have a rare disease, you have to move to Denmark to get treatment, that sort of thing. So this could be a disadvantage, but the advantage is that each and every one of us has to do many things. We have to wear different hats. And I come from a fairly small-scale society myself, Norway, where that has been my experience throughout my life. I've been asked to talk on radio about things I hardly know anything about. And this would not have happened in England because they would have specialists. So in other words, we're also looking at the sociology of small-scale networks, relationships, that kind of thing. Lo son kote, Profeser Godfrey Baldacchino in dir ki i enportan pour regard bann sanzman ki arive. La in donn legzanp son pei, Malta, ki osi en pti sosyete. It's not just about the sociology and the culture and the language, but it's also about jurisdiction. It's also about the political infrastructure. So it's not just that we happen to be in a small-scale society, we also happen to be in a small island state, actually a small archipelagic state. It doesn't just consist in a single island, as I like reminding people. And this is something I have been researching for most of my life. It also happens to align with the predicament and situation of my own country, because Malta itself is an archipelago. There are three inhabited islands. And one of the big debates, for example, at the moment in my own country is whether we should build a bridge between the two main islands. They're only 8 miles away. And of course, the infrastructure exists. Probably the money can be found. But the changes that will be experienced by especially the smaller island, which is less developed, in positive and negative ways are currently being debated. Sa konferans pe fer kot Liniversite Sesel pour tou le de zour. Dolivet Chanko i direkter marketing kot Liniversite Sesel. We do a lot of research, me selman at the end of the day, sa resers i la, i pa pe ganny pibliye. Alors, bann personaz koumsa, ler i vin fer bann konferans koumsa isi Sesel, i anmenn nou pli devan, kot nou ganny expose globally, e kot nou bann dimoun osi kapab ganny rekonnet. Madanm Chanko in osi dir ki sa konferans i form par bann diferan aktivite ki zot pe fer sa lannen, sirtou a lokazyon 10yenm laniverser Liniversite Sesel. Pour retourn lo ansyen Prezidan René ki'n mor semenn pase, nou koz avek en dimoun ki'n travay tre pros ek li lo en nivo personnel. Sa se Msye Arthur Toul Tilatier ki ti koup seve Msye René. Msye Toul Tilatier i konmans par rakont nou ki mannyer i ti vin barbye Msye René. Mon'n vin son barber zis akoz petet a sa lepok, mon ti vreman popiler, akoz mon ti enn sa bann barbye ki ti anvil. Mon pa ti zis en barbye, mon hairdresser, fer pour seve bann madanm, bann msye, tou. E mon krwar mon ti enn dan bann premye zonm ki ti fer seve madanm Sesel. Prezan ou konnen ti annan bokou bann minis ti koup seve kot mwan, bann PS, en pe bann dimoun en pe very important, mon kapab dir. Me prezan li osi, anmenmtan, petet son sekreter, mon rapel, ki ti telefonn mwan pour demann mwan si mon kapab vin koup seve Prezidan René. So, mon ti feel good sa zour. Very happy, mon msye, kontan. Mon ti dir li, pa problenm, mon vini. Were you nervous? Wi, premye zour, wi. En pti pe. Akoz ler ou mazinen ou pe koup seve en prezidan, i pa fasil, en. Sirtou en prezidan sa lepok, ki ou bezwen mazinen pou annan bodyguard obor ou, pou annan dimoun pe vey ou. Konnen? Mon ti ale, mon ti fer, mon ti koup son seve. E li, i ti annan en prensip koup son seve, petet tou le, ler ti pou koup son seve, ti dan bann Lendi, 11h30, zis avan i manze. What did you talk about when he was in the barber's chair? Mon pa'n koz gran keksoz ek li. Koman sa va? Koman sa va fanmir? Kontan devan mwan. Apre, Si i koz ek mwan, mon rann li larepons ki devret koz ek mwan. E laplipar detan, ler i pou dir mwan en keksoz, mon rann li larepons. E petet mon demann li en kestyon, si i pa rann mwan larepons, ouswa i rann mwan larepons, i pa koz ankor ek mwan, mon osi mon pa koze. Konmsi mon pa ti la pour mwan vin tenir en konversasyon, mon ti la pour vin koup son seve. Akoz mon'n toultan fer mon louvraz dan en fason profesyonnel. Menm mon al kot li, zanmen nou'n koz nanryen, ni big politik or demann any faver. Me sa ki mon rapel byen, en zour ti annan en meeting ki ti pe pas dan tou distrik. Mon ti pe travay lo en bout later kot mwan, letan mon ti al kot li. Mon pa ti anvi vin dir sa as such, me selman mon ti vin dan sa meeting pour mwan fer konnen dimoun ki mannyer sa bann dimoun ti pe travay. Me ler mon ti fini dan sa meeting, son next pour mwan al fer son seve, pour mwan al koupe, i ti demann mwan sa zour, i dir mwan, "Mon vwar ou dan meeting Plaisance." Mon dir li wi. I dir mwan, "Be ou ti dan sa problenm, akoz ou pa ti vin vwar mwan?" Mon dir li, "Prezidan, mon pa kapab sak fwa mon vin kot ou, mon annan en problenm. Akoz mwan mon krwar pour dir ou met en minis la pour fer en louvraz ki ou pa kapab fer, en PS i fer en louvraz ki en minis pa kapab fer, en messenger i anmenn let ki en minis pa pou anmennen." Selman mon ti dir ek li, si en zour ou tann knock lo ou laport, ou vwar mwan letan ou ouver ou laport, konnen la mon dan en problenm. Me selman, zanmen in deza arive. What kind of haircut did you give him? What style? Ti napa style, akoz pour li, i pa ti kontan koup son seve kourt, i ti kontan zis en trim. Alor, ler i ti dir mwan koup son seve tel fason, mon ti koupe. E si i pa ti satisfe, i dir mwan, kekfwa koup en pti pe pli kourt, ouswa en pti pe tel fason. Alor, be lafen di zour, letan mon ti al koup son seve toultan, zis i asize, mon koup son seve, napa nanryen pour li dir mwan. Akoz i ti'n fini abitye, mon ti'n fini konnen ki mon pou fer, e li i ti'n fini konnen ki mon ti pou fer dan son latet. Me son sel dezavantaz ti annan son seve, i ti annan en seve ki ti en pti pe curly. Son sirtou la devan la, ti annan en bann curve la. Sa i ti en pti pe difisil akoz letan ou pe koup sa, ou kapab mazinen ou al fer en fot, akoz bann seve ki annan en pe en bann curve ladan la, you have to very be careful with it. Alor, selman mon ti fer li byen. How would you say your relationship was with him over all of those years? Vreman bon. Vreman bon. Akoz i ti annan sa konfyans ki mon pe vin fer son louvraz byen. E telman nou ti, well, nou pa ti byen ki fason, me selman mon krwar i ti dakor ek mwan de fason. Akoz lafason ki mon ti vini toultan, mon ti on time pour son haircut, e ler toultan mon vini, mon annan standing, konmsi ou pe servi en dimoun ki i pa parey nenport ki dimoun. Kantmenm pour dir, en dimoun pour dir ou, pour dir, a ben, prezidan, non, ou bezwen met tou dimoun i annan son level. Alor, mon ti servi li dan sa level ki mon krwar mon ti devret servi li. E se sa mon krwar ki'n mars byen. E i ti donn mwan, e Prezidan René, mon a dir, i ti'n donn mwan en kantite konsey. Kantite konsey. So as a person, what would you say he was, what kind of person was he? Pour mwan, sa ki mon ti vwar li, ti en dimoun byen senp. Tou son keksoz ti, konmsi ou vin kot li, i ti vreman senp pour mwan. Apard ki ler i dan son louvraz, i ti serye. Be selman, ler mwan mon ti al koup son seve, annan de ler nou asize, nou koz en pti kou, parey mon dir ou, konman sa va lafanmir, kekfwa, konman deor i ete, ki ou krwar sa eleksyon. Ou konpran? Be mwan, letan bann konversasyon koumsa i vin ek mwan la, mon toultan annan en fason pour mwan reponn li, pour mwan pa fer li ni menm ankoler, ni pour pran lakoler ek mwan. So how much do you think he was using you as a representative of the public to get a sense of what was happening outside? Non, mon pa krwar in servi mwan pour mwan, pour li konnen ki pe arive deor. Me selman parfwa, human being, i arive ki ou demann en pti kestyon. Akoz, ou bezwen mazinen, li kekfwa i mazinen, kekfwa, dan hairdressing salon, telman i pas gossip, i mazinen kekfwa, mon tann en pti keksoz, kekfwa mon kapab dir li, be, Ou pa kapab tou sa ki ou tande dan ou salon pour al dir avek en dimoun. Did anyone ever try to get you to commit a crime against him because of the close proximity that you had? Non, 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 zanmen. Akoz nou Kreol, zisteman nou annan bann pti joke antre nou parfwa. Parey bokou dimoun i dir ek mwan, kekfwa mon pase dan semen. "Artie, ki mannyer ou ete? Konman ou sava?" Ki ou sa dir ek son dalon, i dir, "En, sanmenm sa boug ki kapab koup seve, ki kapab koup likou en prezidan sa." Akoz sel dimoun ki avek en prezidan pe koup son seve. Ou war, be selman, it was a joke. Personn zanmen in kapab, e mon pa krwar i mon domenn pour mwan fer en keksoz koumsa. Did he give you good tips? Sa en gro keksoz, en gro kestyon sa pour ou demann mwan. Si mon kapab met sa devan ou, Prezidan René, zanmen mon'n fer li pey son haircut. Never paid. Akoz? Akoz Prezidan René, mon ti al koup son seve premye fwa. Zour mon ti al koup son seve, i demann mwan konbyen. Mon ti dir li non, i oke. I dir mwan non, i ou louvraz sa, i ou biznes. Alor, ou'n fer sa pour mwan ozordi, demen letan ou pou vini, ou pou bezwen fer mwan pey ou. Mon pou bezwen pey ou. Akoz ou bouse manze. Mon dir li oke, selman mwan mon konnen ki mon ti pe mazinen. Next time mon vini ankor, mon ti koup son seve, i demann mwan konbyen, mon dir li non. I dir mwan, be pa pou kapab. Pa pou kapab. Be mwan mon ti dir li akoz mon ti annan en zistwar par deryer, mon ti dir ek li, mon annan de keksoz pour mon dir ou. I mon vin koup ou seve, ou sinon mon pa vin koupe. Dir mwan akoz. Mon dir li akoz mon ti annan en frer, ti pe al Langleter, ou ti ankor annan biro SPUP. Mon manman ti vin kot ou, nou ti mizer, ti napa larzan pour pey en tiket avyon pour li al Langleter. And he gave my mother 1800 rupees for my brother to pay the fare. And when my brother sent back the money to return to him, when my mother went to him to give him back the money, he told to my mother, "No, I don't want that money because I've helped a Seychellois to get something. So that's all right. Don't give him back that money. Use that money for your family." So, for me, that was a big thing he did for my family. So, how can I charge him for a haircut? Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten pour tanto. Mersi pour swiv e pas en bonn sware.